Мин аатым Каппыра Ньургуйаана, Евсей Павлович Сивцев аатынан иккис хомустаах орто оскуолатын төрдүс кылааһын үөрэнээччитэбин. Прокопий Прокопьевич Ядрихинскай Бэдьээлэ Дьырыбына Дьырылыатта Кыыс Бухатыыр олоҥхотуттан быһа тардыым. Былыргы дьыллар быралыйбыт быһылааннаах мындааларыгар урукку хонуктар уларыйбыт охсуһуулаах уорҕаларыгар эргэтээҕи дьыллар илбистээх иирээннээх эҥэрдэригэр үс саха үөскүү илигинэ биэс саха бииһии илигинэ субу аарыгыран айгыстан турар аҕыс иилээх-саҕалаах атааннаах мөҥүөннээх айгыр-силик бэйэлээх аан ийэ дойду ананан айыллыбыт үһү. Сирия барахсан сириэдийэн сүтэн томтойо туолан үөскүүрүгэр хара байҕал хаймыыланан күр муус түгэхтэнэн сыбара таас сыттыктанан хайыр таас хаппахтанан өҥ буор өрүттэнэн дуй буор кырыстанан сирим мэччириҥнэнэн синньэ дьэрэкээн бэйэлээх сибэкки бичик уһуорданан кэмэ суох киһи сүөһү халыҥ ахсааннаах хамсыыр харама иилии чэчир симэхтэнэн айыллан үөскээн турдаҕа. Буал уоттаах, алаһа дьиэлээх, ханнык албан дьаһах ааттаах, туох дьоһун сололоох дьон аймах чулуулара, урааҥхай саха ордуктара олохсуйан олороллоруй диэн сураҕалаан буллахха, ирдээн-тордоон иһиттэххэ, аан дойду аҕата буолбут Арылы Тойон оҕонньор сир сибиийи ийэтэ буолбут Кэрэмэс Хотун эмээхсин кэлэн олохсуйбут кииннэрэ алаһа бараан диэннэрэ эбит. Кинилэр диэтэх дьон саллар саастарын, үллэр үйэлэрин тухары таптаабыттарынан дьалаҕайдаан, сүрүн сүөгэйинэн күөмэйдэрин чөллөртөн саамал кымыһынан санааларын тарҕатан, араас арыынан айахтарын сайҕаан, халыҥ хаһанан харчы оонньоон, суон саалынан бохсуо быраҕан, аһаан-сиэн, атан бөтөн, байан-тайан олорбуттар эбит. Маннык бэйэлээх дьон эдэр саастарыгар оҕо-уруу үөскээн отой төрөөбөтөх эбит. Көмүс уҥуохпутун көтөҕөр, алтан уҥуохпутун араҥастыыр, аал уоппутун оттор, алаһа диэбитин баһылыктыыр, албан ааппытын ааттатар оҕо-уруу дьолуттан олох маттыбыт диэннэр олус хоргутан хомойон түннүк түүҥҥэ түмүллэ мунчаарар буолбуттар. Дьэ курдук эмээхсин 80 сааһын томтойо туолуутугар дьылҕа хаан дьайыытынан оҕо үөскээн, оһоҕостоох буолан уһугунан туһуммут уол оҕону төрдөн түөлбэ күөл саҕа үөрүүлэрэ үксээбит саар булгунньах саҕа соргулара үрдээбит. Маҥнайгы уолларыттан оҕонньордоох эмээхсин күннэрин-ыйдарын таһаараннар күө бааччы олорон эрэннэр туйаҕын саҕатыттан чучугур чуоҕур аҕаттан дьороҕоро сыта тойон дьөллүүт буоллун диэн таптаан ааттаабыттар эбит. Ити кэнниттэн эмээхсин эрэйдээх эмиэ сыта сыынаҕаан улаханнык үктэрийэн ыараатар ыараан, уйа кэлэн ыксаан, күнэ кэлэн күөн, киис тириитэ тэллэҕигэр, саһыл тириитэ суорҕаныгар, кырса тириитэ суптугар, сыта сыынаҕалаан ынчыга ыксаппытыгар энэлгэнэ элбээбитигэр оҕонньор уолуйа соһуйан олох маһыгар олоро түһэн олоо-молоо көрүтэлээтэ уолаттарга ордоотоон кэбистэ. Сорох боллуруолу солбох албатырыгар нүксүгү бэлэгин күллэриҥ, диэтэ. Онуоха буоллаҕына оройдорунан көрбүт оторой-моторой уолаттар ойуоккалаан тахсаннар сорох боллуруолу сулбуччу ыҥырдылар. Тэбэнэттээх тэлэйбэтэх лип-хаан халҕаннаах тэлэллэ түһэрин кытта чуоҕур бууртаба уорҕатын тириитэ сонноох, өрөҕөтүн тириитэ ыстааннаах, илин тыһы үтүлүктээх, кэлин тыһы этэрбэстээх, баттаҕын тириитэ бэргэһэлээх солбуччу сорукка сылдьар сорук боллуруол ойон киирэн Аан таһыгар арылы тойон иннигэр дугдурус гынна, тура түһэн баран чуо бааччы доҕойон сүгүрүйбэх киһи турда, оччотугар оҕонньор киһи сорох боллур диэки алгыстааҕынан сымнаҕастык арылыччы көрөн олорон сорудах тылы субу курдук диэн этэ олордо. Дьэ бу сылбыччы сырыылаах сорук боллур уолчаан самантан тус илин туой буор ардайдаах буор холомоҕо олорор айыыһыт көтөҕөөччү айыы нуоралдьан эмээхсиҥҥэ Адара сиэлиинэн тиийэҥҥин айыыһыт хотун ала чахчы арыалласпыт үһү, иэйэхсит хотун илэ чахчы иэнигийбит үһү, бара охсоҥҥун иэйэхситэ эҥэрдэһэн айыыһыты хотуну алҕаан-силээн атаарыаҥ үһү диэн. Инньэ диэрин кытта сорук баллыыр уол сүгүрүйбэхтээн баран таһырдьа ойон тахсан тус илин диэки туһаайа тутунна да тилэҕэ харааран тэллэҕэ тэлээрэн этиэх түргэнэ эмискэ үлүгэр элэс гына хаалла.